Tua ciangin Jesu in thugentehna khat gen leuleu a, mi khat in tapa nih nei a, a nauzawpa in, Pa aw, neihsa kei a ding tangteng tu-in hong pia in, a ci hi. Tua ciangin a pa in zong a tate gel a hawmsak hi. Ni tawm khat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin gamlapi a paikhia hi. A sumte pheng zat gawp hi. A sum neih khempeuh a zat mang khit ciangin tua ama omna gamah kial tung a, ahi zongin amah in bangmah nei nawn lo hi. Tua ahih manin tua gam mite khat kiangah nasem dingin va pai a, a innteekpa in vok cing dingin amah lo ah sawl hi. Vokte begap nek nangawn duhgawh ciang dongin om a, tua ciangin kuamah in an a pia kei hi. A tawpna ah thu a ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh loh ding an khamval nei uh hi. Tu-in hih lai-ah gilkialin a puksia ding ka hi hi, a ci hi. Kei kithawi-in ka pa kiangah ka ciah ding a, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih ding zong ka kilawm nawn kei hi. Na nasemte khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi, a ci hi. Tua ahih manin amah kithawi-in a pa kiangah ciah kik dingin a pai hi. Ahi zongin inn a tun ma a pa in galmuh a hehpihhuaisa mahmah ahih manin delhin a tapa ngawng kawi-in a nam hi. A tapa in, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih ding nangawn ka kilawm nawn kei hi, a ci hi. Ahi zongin a pa in a nasemte sam a, Hong manlang un, puan hoih pen hong la unla silhsak un. A khutme ah zungbuh hong bulhsak un. A khe ah khedap hong bulhsak un. Tua ciangin bawngno limci pen go unla, lungdamin pawi bawl ni. Bang hang hiam cih leh ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tungkik hi, a ci hi. Tua ahih manin lungdamna pawi bawl a kipan uh hi. A kammal Pa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e le, na tu kik ua le. Tutung kong paina uh, ni masa panin siate nupa in ah, Maimi vanleng tual ang dawnin tua bangin ah, tutan kikhawl thei pawlpite in ah a lim al mah tawh a nek le tak ahi zong no hong hanciampih in ah, deihsakna Topa min tawh tamveipi mah no tung panin ah, huhna ahi zong, thungetna ahi zong a sang khin ka hi uh a. Tuni takin zong love gift khawng pia in nute khawng mah in zong pate pahtawina dial bang hong awksak ciat na hih man un ah, Zomi Nam Ni lo buang dingin na sia peuhmah in ah, pate Zomi na hi uh hi cih hong baptisma hong tangsak kik zel na hih man un ah, lungdam mahmah hi ung cih zong pulak pa teng tangin ah lungdam hong ko hi ning in ah. In ko Pasian in phasak le Jacksonville paito in tua panin ah Baltimore ah, Maryland ah, Sia Sangpite kiangah hun zangin tua panin ah Bowling Green ah khawmpi ah thugenna nei-in tua ciangin ah tua panin ah Tulsa ah program nih nei-in ah a masa pen bel Fariste tawh nupa thusinna a nih vei nang a khatna pen pia khin in ah a nihna zop nading tua nei ding ung a, tua tawh kizom in ah ZCMF siate khawmpi pen tawh kizom ding a, tua lai-ah om suak in ah tua panin ah Oklahoma City ah pai-in Sia Senpute kiangah, tua panin ah Fort Worth le Dallas ah tuate tawh ka hun uh zo in ah, tua ciangin tua pen August kal nihna tan hi in ah, kal thumna pen kal khat sung tua ka tapate uh Mang le Katie, tutung mo nei ka hih man un ah amau tawh kikholhna khat kal khat sung khawng nei in ah, tua zawh ciang 24 ni in ah India lam zuan in ah pai ding hi ung cih tua ka vai dan uh hi in ah, na lungsim uh ah thungetna tawh tua bangin ah nong zuih tohtoh ding uh sia secretary pa gen bangin nong phawk toh ding uh zong lunggulhna nei hi ung. Tuni-in ah pate tawh kisai gen ding tampi om in ah, tua i Lai Siangtho simna pen a taimangpa tangthu vive in ah kigen in ah, bangzah taka genthei, a pa kiang pan a taikhiat ciang bangzah taka genthei hiam cih lam, a diakdiakin a cialpi bawlte in a kigen cim thei lo na mun khat hi in ah, a hiang a pa tangthu tuni-in ah ama tung pan, a pa tangthu panin ah, sagih khawng enkhawm leng cih ka lungsim ah om ahi a. Topa Jesu in hih a gen laitakin ah a pa pen vantunga Pasian lim tawh mekmat ahi cih a lungsim ah tuam gige ahi cih zong i tel dingin i deih a. Pacing, Pasian pen pacing ahih dan le hong kem zo ahih dan, tua panin ah i sin theih ding zong pawlkhat om ding a, tapa taimang tung panin ah i zuih ding thumanpha nam sagihte, tapa taimang pa tung panin ah maw, a pa tung panin ah, i zuih ding bangzah hiam tua lungsim ah om in ah. Hih ah, pa cih pen Lai Siangtho sungah, a version ci ni in ah, Mangkam panin ah a version tuamtuam, diakin ah pa pen 1700 vei kizang a, nu cih pen 328 vei kizang hi. Khat veivei en nute tam veipi om in teh i cih leh na om khol lo hi. Pa cih pen na tam mahmah hi in ah. Tua ciangin ah vantung cih pen 582 vei kizang in ah. Tua pana na mat pah ding uh a i deih pen ahih leh pa in ah vai tam sai mahmah hi cihna hi. En bel innsung thu i gen peuhpeuh ciang nute khut ah ki-ap ziau e. A diakdiak Zomite pen tua bang pian kihi in ah, innsung vai peuhpeuh pen nute sai. A hiang nek le tak zonna tawh kisai pate sai cih bang pian khat in ah ki-apna om a. A hiang Pasian in ah pa tawh kisai pen, na lim ngaihsut mahmah ahih manin amah luang, ama tang, muh theih pa. A diakdiakin ah pa hoih neite pen mi hampha hi a, bang hang hiam cih leh Pasian pa a cih uh ciangin ah tua tawh mekkhawm thei uh hi ci ahi ve uh a. A hiang pa gina lo neite pen in ah tua vana Pasian pen a tel ding zah un ah tel lo thei. Ko kiangah Pasian in hong zatsak, thugen minthang ka nei uh, Doctor Reverend Khai Za Kham in ah a gen zel pen, pa hoih na neih leh lungdam ko inla ci ei ve man. Pa hoih na neih leh ka pa hih bang nong piak manin ci-in ah lungdam ko inla. Pa hoih lo na neih leh kei khang pan hoih ning ci-in ah khensat in ci maw. Ka pa hoih lo ahih man kei hoih sawm keng na cih leh bel a kamsia hi toto ding cina. A hiang ka pa bel gina lo mah hi. Ama khang bei ta, kei khang beek panin ah hoih kipan ning na cih uh leh a hampha hi uh teh a ci. Hih gen ciangin ah kei ka tangval lai pek pana, pa hih nading ngaihsutna saupi na na nei khin e. Zi ding tawh kisai bek hi lo, pa hih nading tawh kisai in ah, khaithak pawi khat ah, a kum zong thei nawn keng in ah, khaithak pawi kinei in ah anpal kitawi khawm in ah tua anpal pen ki-ap hi. Tua anpal apna ah lungsim a a ki-ap nuam teng hong pai un ci-in ah, ken zong tua khaithak pawi ah kei zong a mai-ah va pai in, bang va ap hiam, ap ka hiam cih leh ta nong piak ciangin ta, ka tate laka khat peuhmah nang hong ap khol hing ci e. Ka lungsim a om pen bel tapa masa pen, ahih kei leh ta masa pen hong ap hing ci a va pai bel hi in ah, Topa in ah tua bangin i tangval lai pek mah panin ah pa hih nading, pasal hihna tawh kisai bang na na ngaihsun khol leng hampha mahmah ding. Hiah, Warren Muller in ah bang gen hiam cih leh, nu le pate a kikhopkhop leh maw, pa le nu biakinn a paikhawm helhel ahih leh a tate uh 70% kikhawm paisuak zaw deuh ci ei ve man. Za pai a 70. A hiang pa bekbek kikhawm, nu kikhawm lo hi leh za pai ah 55 tate kikhawm lai ci. A hiang nu bekbek kikhawm, pa kikhawm ngei vet lo ahih leh za pai ah 25 bek kikhawm ci ei ve. Tua pan zong na na mat ding uh bel, pa in ah influence i cih, tate zawhna, a lungsim a zawhna pen pa in a nei mahmah. Nute pen ki-it hi mai. Hong taitai le zong ki-it hi mai. Nute in hong tai ciang zong heh ding a kituat vet lo. A hang bel amau la bang hi leh a sak kik a sa hi ci a kituat ahi ve. Pate in kam khat hong cih leh bil ah lut pah lian maw. Nute pen amau a sak ngei teng mah hong sasa hi ciang, tun bel a sak kik tung ta hi cih ding hi. Nute pen tua bangin kikoih thei a, a hiang pate pen hong cih khat uh i bil ah puak lek. Amau zong tam gen lo. Tua pen zong tate in a kithudon mahmah ahih manin ah pate i theih loh kalin i tate in ah eima kammal na na ngai mahmah, na za mahmah uh hi cih i lungsim om le deih hang in ah, i pa om lohna inn sung pen three times maw, drugs khawng, a tate in ah drugs khawng hih zaw deuh, hih nuam zaw deuh, a zah thum in ah drugs lam khawng ah pai zaw deuh ahi ci ei ve uh a, tua America statistic hi, America pan a kila hi in ah, tua a kong koih loh pah zong, tu laitak ah America gam ah inn teng ah za pai a 47 maw, 48 inn ah pa om lo ei ve tu laitak. Tua in hong etsak pen pa tampite in ah ta neihpih in a hiang nusia, a tavuan pa sep dingte sem ngap nawn lo, ahih kei leh zi dang peuh, nungak dang peuh, mi zi peuh cih khawng tawh tua bang a paktat gawp tam mahmah ahih manin ah America tu laitak ah inn za pai a 47 ah pa om lo hi ci. Tua hang a laibu khat, tun bel a laibu a lui hi ta in ah, Fatherless Generation cih na en le uh teh, pa om lo khang khat cih om ei ve America. Fatherless Generation. Tua pen bang hang a hong kigelh hiam cih leh industry, tua in, a diakdiak a hih highway hong bawl zo. Nidang a lampi hih zah a nuam lo ahih man mi tengin na a sep uh ciang amau kiang, amau khuakim tengah a khasum tawmin tam le sem ciat. A hiang America in hih highway te pawl hong bawl a kipat in ah mi pa tengin ah gamla le zong mawtaw hawl vingveng a pai uh ahih manin ah pa zing phal, nipi khuavak ni, Monday zingsang tung tate thawh ma paisuak. Hong tun ciang tate ihmu khin. A kuan ciang tate tho nai lo. Hong tun kik ciang tate ihmu khin zel. Tua bangah om ahih man tate in pa a giah lam thei lo ci. Tua pen fatherless generation America hong piang. Tua in a tampi inn sung siasak ahi ve. Tu laitak a gun culture, Senate khawng a zong debate toto pen zong a taktak a i et vingveng leh inn sunga a khal ding khat a om loh man a, inn sunga lam a lak ding khat a om loh man a, a diakdiak a tapate in pa mah kisam. Tanute bel a cih dan khat zong om zaw in ah, tapa pen in ah nu pen it hi. A hiang in ah ukna vai ah, kum 14 khawng hong hih toh khit uh ciang nu ukna pen bangmah sim vet nawn lo hi, tapate in. Tua kikal na na om hi. Tua ciangin ah, pa om lohna inn pen nga vei maw, a zah nga vei in ah, i banga zawnna thuak hi ci. A hang bel sum le pai zong cihmawhna in ah na na zui ahih manin ah pa om lohna inn pen five times maw, tua bangin ah haksatna tuak hi. Tua bek hi lo-in ah tua i criminals, mi that khawng, ahih kei leh sepkhelh bawlkhelh a lian mahmah a golpipi nei, tua za pai a 75, 70 te in ah, hiah thong sungate a kikan hi zaw in ah, tua thong sungate in ah, 70% te in ah kei pa tawh teng khawm lo, pa tawh khang khawm lo hi a ci hi ci maw. Tua ciangin ah school drop out, sanginn pana tan 10 tan tung lo a, tua laisim zo nawn lo a, a tuakkhia ci ni in ah, tuate za pai a 71 te in ah pa om lohna inn hi a. Tua ciangin ah suicide, amau le amau kithat, a diakdiakin ah kum 13 pana 19 kikal a te in ah, 75 pa om lohnate kithat zaw. A kithatte lak ah pa om lohna 75%te hi ci. Tua ciangin ah numei khawng, banga a pongsual gawp, rape, tua rapist-te, pa om lohna mah 80%te hi ci maw. Ina tua ciang gamtat amau a kikem thei lo, tua a gentehnan, sanginn khawng mah hiam gam cih khawng ahi zong, ahih kei leh amau nuntakna mahmah mihing a bang lo zah donga gina taka gamtat nei vet lo, tuate 85% pa om lohna om hi ci. A tawpna inn pana taikhia, inn nusia khangno a ki-et ciangin tua a taite laka 90% pen pa om lohna inn ahi hi ci. Hih pana i muh theih pah pen pate bang zahtaka inn sunga kisam hiam? Kei om kei leng zong phamawh kei i cih hangin na phamawh mahmah hi ta cih na na mat ding unah i deih a. Kei kei a dinginah ka inn sung uh, ken zong deihkhop mah inah, bangzah in manlah leng zong, bangzah in khualzin leng zong, a diakdiak ka khualzin lai, tua khual ka zin hanginah tun, tate picing khin ahih man a kizin hi bek a, nidangin a neu lai un ka zin lai inah kong tun ciangin, gim mahmah. A diakdiakinah tua, Thang Lian Mang, Tosi Thang Lian Mang bang, kigim mahmah. Tua nitak kikhop pen, an nek zawh kikhop pen nitak sima kinei ci leng, tua pen ama kiangah Mang, tu nitak bel thu ngen ziau ding i cih leh amah pen in va pai in a Lai Siangtho bu milim tawh kihel ahih cianga, tua Lai Siangtho bu va la inah hong tawi teitei e. A tua banga hong tawi teitei ciang gim mahmah ing cih ngam ding hi lo. Tua pen tu khawng ciang, a gah a kilo hi pan ahi ve. In tua lai-a tawmtawma a kituh khaici kituh toto pen, bangzah in gim lecin zong, a diakdiakinah, sanginn khawngah parents teachers meet cih khawng na na om cianginah, kei ka om nak le pai teitei. Khualzinna pan kong tun le zong tua a om leh paisuak pah. Sanginn a zui pah. Ni khat ka va zuih pen, tua Thang Lian Mang mah ka va zuih pen zong, sanginn a amau puan nam tuamtuam silh ding ci. Amah pen Japanese te puan hong silh in na kici ei ve. Ahih leh a Japanese puan pen a nuten zong na na ngaihsun khol lo hi mai thei. Inah amau a khui uh, Dimnute sai in a khui uh. Tua khat pen a silh ciangah Japanese puan tawh kibang pian mah ei ci-a na kisang hi ding. Ahih leh ko pa ta va pai ta. Amah zong tua puan silh. A puan hong silh leh Japanese puan bel bang het lo ei ve. I lungnuam lo. Min bel a original leisak ei ve uh a, a lawmten. A pate mah in hong tonpih, a nute mah in hong tonpih. A puan tektek mah leisak. Tua, Japanese numeite a hi khawnga nunga a om thiutheu a puak. Tuate khawng dan a kizem khawng zong om. Ama a pen, a nute seta a khui pak hi ahih ciang, Mang pen a hoih bilbelna amah zum het lo lel. Phamawh sa vet lo aman. Amah a confident a neih dan pen, a tua a puan tawh ama mi mai-ah va ding kengkang sam mai ve. In ei pen pate na Japanese puan bang lo luai cianga ei maizum e maw. Bangbang hileh, ka gen nop pen, na tate hun na piak pia gige in kici lo. Na piak sunsun hoih tak pia vet in ci kici ei ve. Hun tom, amau hun tam hong ngen hi lo. Quantity a ngen hi lo, quality ngen ei ven naupangten. Tua hanginah tuninah, sagih khawng hiah, banga tapa taimangpa i a pa nuntakna panin a gen leng ci. Khatna, hih pa pen, hih milim na na en leucin. Hih pen, 1800 lai peka, tapa taimang hong kikna tua lim, a kisuai hi inah. Hih a lamdang mahmah pen, Henri Nouwen kici Hiah America ah Yale le Harvard Sociology Department a head ahi ve, amah head, Sociology Department a head hi in ah Henri Nouwen. Henri Nouwen pen scholar mi minthang, tulai-in gen ding hi leng a khuak pen top class khuak nei a kici khat hi a. Amah Moscow ah va zin ahi ve, Moscow ah va zin in ah, Moscow ah hih tangvan museum i cih tua lai-ah a va pai leh hih man mu ahi ve. Hih tua i et lian pen va mu in ah, amah tua a man pen nai 3 sung en ahi ve man. Ei bel i et ding tamsak khol het lo ding hi hang a, aman hih a et pen nai 3 sung en in, a nai 3 cin ciang a khukdin in Pasian kiang ki-ap ahi ve mah. En lim nangawn a et ding dan kithei nai lo hi. Ahi hang Henri Nouwen in laibu khat gelh a, hih a etna pan a, a lungsim a suak teng khempeuh a gelhna laibu khat tun hi. Ken zong tua laibu na na sim khin ning in ah, hih lai pan a khatna kong gen nop pen ahih leh, ut hun hun a Pa tawh kimuh theihna. A Pa pen accessible, Pa pen amah a tuam om a, bang a va phak theih loh cih hi loin, a Pa pen hopih theih gige dingin, tate tawh kisai ahih nak leh pate pen hopih theih gige dingin hun a nei, tua hun pia thei Pa hi cih khatna ahi ve, i gen nop. Tua pen manpha mahmah. I tate pen i business i sep laitak bel, oi, manlah i ngei, ci-a, tun hong hopih thei pak kei ning i cih hun bel om mah inteh. Ahi hang i tate tawh kikalah i kizopna pen a kihong gige hi leh, tua i cih ciangin en 24 hours a pia ding cihna hi zenzen lo hi. Ahi hang kei tawh kisai-in kei nong dotnop a om leh kei lam panin ah sun le zan ahi zong kei kihong gige ka hi cih tua tate nei leh tua pen quality hoih mahmah hi. Ka lungsim a hong om pen Thang Lian Mang le Gin Sian Mung America unau a om, hong ciah uh, America pan India hong ciah uh, Christmas zang dinga hong ciah lai uh. Ahih leh amau unau a Delhi airport tung ding, zan zinglam nai 1 le cih khawng a hong tung ding. Ka phone pen ka gei-ah koih in ah ki-off ngam lo ei ve, i taten hong tung ta maw, hong tung nai lo maw cih bek zong i lungnuam lo ahih tak ciang a, kei pen tua a phone tawm a ging keu a om leh amau a hi inteh ci-in va en zel e maw. I lungsim ah sun zan ahi zong i tate tawh kisai ki-awlmawh e. Tun zong amau picing in a neuzaw bangin tun zi nei in, ahi hang ei lam pan zi a nei zong i mitkha naupang tuat a kituat den e. Bangtan hiam ah, tu laitak a Dimnu tawh ko a dinga a hoih mahmah khat pen khahkhiatna, amah, amau khe a ding thei ta hi ci-a, tua i awlmawh ta zong picing khat a koihna pen a baih lo ding khat hi. Ahi zongin tua a kisam mahmah khat hi. Tate in ah ka pa, ka nu, a ut hunhun a ka ngah theih, ka kizopna uh bangmah buaina om lo cih tua lungsim a neih ding uh, tua khatna ah kisam mahmah. Hih ka gen ciang President Abraham Lincoln tangthu khat, galkap khat, ulian khat liam in ah Civil War om laitakin, amah pen a South lamte hi citciatin, President Lincoln pen a North lamte ahih tak ciang a, amah White House lamah hih galven nading va gen nuam a pai ei ve. A pai ding hi ta. A va pai leh vuk lak a bang lak a tua va pai in, ahih leh White House gal tung. A cih nading om mahmah lo, a lut theih nading om lo hi ci. Ahi zongin ah, a gal et-et ciang a, Abraham Lincoln i tapa khat pen a inn mai tua White House pan kigamla lo khat a kimawl mu. Tua galkap pa in tua a tapa pen a va hopih tak ciang, a tapa pen hopih nop mahmah khat na na hi citciat. Tua hopih nop mahmah ahih tak ciang a, bang deih na hia, ci ei ve tua tapa in. na pa mu nuam ing ci. Eh, ka pa na mu nuam leh ci-in aman White House pen a mailam pan lut leh security khauh lua ahih tak cianga White House i a nunglam pan a back door pan lutpih ci. Tua tangthu pen ah lutpih in, a lutpih cianga a pa pen a mi tawh na kiho lai. Ahi hang a tapa a nunglam pan a hong lut a Abraham Lincoln in a muh tak ciang hih lai-a te kiangah, "Excuse me," ci ziau maw. "Hong maisak vo, hong ngakpak vo," ci-in ah a tapa kiang bang a a cih leh, "Pa, hih galkap pan nang hong mu nuam," ci ei ve. A tua appointment om se lo a, a tapa hanga appointment ngah ziau, a gen ding gen ziau, lungdam lua. Tuni-in ah i tate in ah president i hi phial zong ei hun, a hunhun a hong ngah theih ding kisam. A lungsim zah uh hong gen ngam ding kisam. A taktak a tua tan a i kihih theih nadinga a neu pek mah pan i kikholhpih kul e maw? Tua kikhawl lopi a kum 13 khawng hong hih ciang hong dawng kik ta, nang thu zui kei ning hong cih ciang en uk sawm pan e. A zekai dan bel. Tua ahih man tuni-in ah amau itna ki-itsak mahmah ding. I tate ki-itsak mahmah leng ei khasiat nading sem lo, bawl lo uh hi. Tua khatna i gen nop hi. A nihna, hih amah pen aman a tate zong zahtak bawl ei ve, picin bawl. A taktak a hih lai-a kammal, "Pa aw, ka tan ding uh kilawm hong hawmsak in," cih pen kammal hoih hi lo ei ve. Judah-te in ah tate eimah bangin ah gam na hawmsak hi. Ahi zongin gam hawmsak pen a pa sih ciang a kihawm hi bek a, pa sih ma-in a kihawm ngei lo hi. Hih lai-a a tapa neuzaw pen in bang va ci hiam cih leh, "Pa aw, na sihtan ngak zo ding hi lo ka hih manin," a ci ei ve. "A si bangin hong ngaihsun ning in ah, kei tan ding, na sih ciangah na hawm ding pen tun hong hawm in," ci mawk hi ve aw. Tuni-in ah a pa lungtang, a pa'n hawmsak ei ve. A taktak a en gam hawmsak i cih ciang a sum hawmsak dingin tuat ni-in ah. Timothy Keller i laibu, The Prodigal Father cih laibu na sim le uh cin, Mikang kam a sim theite a dingin simtak mahmah. A simtakna hang bel a man ah tua laitak a a leitang neih, nidang lai-a te zong a hauhna uh leitang khawng hi-in ah, a sum a pai khawng koih venvan hi khol loin, tua a leitang pen a tapa neuzaw a ding khenkhiatsak, a uzaw in ah seh thum suah laka seh nih a uzaw in tang, a neuzaw in tua seh khat tang, a neuzaw a seh khat pen zuaksak, zuakin tua ama tantang a piakhia hi ve a pan. Tua i Lai Siangtho i simna muna pen ama tantang piakhia in, a tapa neuzaw in inn mun nei nawn lo, mun le gam nei nawn lo. Bang hang hiam cih leh, "Pa aw, na sih ciangah ka tan ding teng tun ken zuak nuam ing in, a sum in ken tang nuam ing," ci ahih man tua a la hi ve. Hih lai-a a pa pen a lungtang a thupit dan, "Ka sih ngak in," ci lo. A cih banga a sum pia cingtaka na hawmsak. Tuni-in ah tate ei ta ahih manin ah simmawh bawl loh ding deihhuai mahmah. I tai ciangin ah taidan khat om a, a diakdiakin i tai ciangin ah hon tai lo dingin, a khial pen tawh ei mun khatah tu dingin ah, tuni-in ah tua bang na gamtat manin, tua banga na cih manin ah hoihsa lo ka hi, cih hoih taka i genpih kisam. Ei a pen metbawl tam lua in ah, a gilo khat bek hi, a yang i taikhop pen li le nga tawh taikhawm, a dang teng zong taigawp veve. A hang bel hih ci-a kici ei ve. Na tai ding ciangin private in hih in, a tuamin hih in. Na phat ding ciangin public in hih in ci ei ve. Na u tuni-in ah, na nau uh tuni-in ah thumang mahmah in, hih bangin ah hong lungdamsak ei cih pen a u a naute lak ahi in. A iang na tai ciangin tuam khen in. Na tuam khen ciang zong hi cincin. Na u na nau mai-a kong tai lohna hang pen nang zong, nang le nang na kingaihsutna, na ki-etkhelh ding ka lauh mana kong tuamsap hi. Amau zong hong muh neu ding ka deih loh mana kong tuamsap hi. Na hoih lohna nang bek le kei kikal a gen ding hi hang, ci leng picin vai hi ve. Tua lo a ei a pen mi teng zak khawng, mi teng lak mah khawngah hih sukgawp cih pen ama right, amah ta khat, mihing khat ahihna en i ut banga abuse i hih khak ding lauhuai mah. Tua pen hih lai-a tapa taimangpa in ah ka sih na ngak bek ve, khasia mahmah ing cih kammal khat zong koih vet lo. Aman a piak ding ngen, a piak ding mah ahih man a dam lai mah in pia pah. Tua pen ama quality hoih mahmah khat hi. Tuni-in ah i sih ma-in hong ngen leh piak ding hiam cih lama a gen hi keng. Ahi hangin ah ama cing ahihna, ama a picing ahihna, tua quality a gen nuam hi hang. A thumna, hih lai mun themthem khat behlap ni in ah, a tapa hong kik ding pen a taimang zawh ciang hong kik ding pen a lametna khahsuah vet lo ei ve man. Ni khat ni ciang kik ding hi cih pen tua lametna nusia vet lo, ahih kei leh lametna mangsak vet lo. Khat veivei i nuntakna i tate khawng mi bang zo kenteh i cih hun omin, tua bang ciangin zong ute naute, sepkhet bawlkhet khat hangin ah a dang teng khempeuh a sia dan a kimu thei e. A gentehna in ah bang hiam khat a sepkhelh manin a kum khat sunga a hoihna teng zong mu nawn lo thei. Tua bang kihi mawk ei ve. Tua bang lakah tuni-in ah i tate, hih lai-a tapa taimangpa in ah hong kik teitei ding hi, kik hun khat hong nei ding hi cih tua lametna nei-in thu ngen hi. Hiah, Samuel khatna maw, a lian 30, a neu 8na tawh mekkhawm leng, i Lai Siangtho sungah Ziklag khua ah Kumpi David le a galkap 400te teng uh hi. Tua banga teng lai pen Ziklag khua a nusia a galdo a pai kal un ah Amalekite hong pai in ah tua Ziklag khua do in ah a zi a ta teng uh lah tuah mangsak ei ve uh. Galkap 400 le David in ah a gal pan ah a khua uh hong et tak ciang meikhu mu, thei pah uh, khua kihal hi cih thei pah uh. Amau zong mah hong nawhtai mahmah zong hi kha inteh, a inn teng uh kangin a zi a ta uh khat zong muh ding om lo hi. A Lai Siangtho i sim ciangin pasal 400 a tha uh a bei dongin kap hi ci ei ve. Ka lai sai, a nak kah ding dan uh. Galdo hat, mi hangsan 400, tuate in ah tua banga lungkia taka a om laitak un Kumpi David in ah Pasian dong a, Topa, delh leng ka pha ding hiam? Delh leng nong pia kik ding hiam ci ei ve a dot pen. Ka zi ka tate uh sal kaih in kikai hi. Topa, delh le ung ka pha ding uh hiam? Lai, Abiathar siampipa in ah Pasian in hih bangin gen hi, delh un na pha ding uh hi. Delh un na la kik thei ding uh hi, ci. Tua ciang amau va delhin ni thum lam pai zawh ciangin Egypt mipa khat, Egypt mite khat gilkial lua a, dam lo a nutsiat uh, tua pen tuakin, tua pen an pia phot, an vak phot. Tua ciang tua pa in ah, kei zong tua Amalekite tawh galsim a kuan mah hing. Amaute pen tun, ni khat lamah om ding hi ci. Aman tonpih in. I Lai Siangtho na sim le uh cin, a neu 28na hiam ah, David recovered all ci ve. David in ah gal mat khempeuh, a lakkhiat, a laksak khempeuh a vekin ah ngah kik khin hi. Tuni-a i gen noptak, i tate khawng pawlkhatte ah delh kul om tanteh, a thu a i zawh not loh maw, A thu a i zawh nawn lo. A hang bel a neu lai un tu oh ci leng tu, ding oh ci leng ding. I uk zawh lai buang bel la bang sa saksak mai. Tulai bel TV khawng a la siam hong tam ta in ah, thu tuam in ah, TV khawng tape record khawng i neih ma bel i tate khawng in la sasa i ve uh a, Lai Siangtho lot ngah khawng gensak. Tua bang hun khat hong om ahi ve, kum 10 ma. Tua kum 10 ma teng bel numei le pasal zong ding khawm thei, sa khawm thei. Ahi hang tu oh, ding oh, la sa oh i cih hong man nawn loh tak tua hun hong tung. Tua bek hi loin i pai nopna kituak nawn lo, ken hong zui no ding cih hun. Tua bang tak ciang, tua bang tan i tun leh zong i Lai Siangtho in delh leng ka phadiam. Na delh nop leh pha ding hi ve. Na khah ngeingei leh paisuak ding hi ve. Ahi hang khah kei le uh cin maw, tuni-a i gen nop tak pen khah loh ding hi. A hang bel ta le nau Pasian in hong piak pen i khah zenzen leh ei i mawhna lian lua ding hi. Ahi hang lamet huai lo cih pen mihing lam pan hi kha inteh. Ahi hang Pasian min tawh salkaih, ei ut lohna lamah kikai ahih leh delh leng ka phadiam. Pasian in ah delh in pha ding na hi ci. Tua hanga hong kik ding lametna mangsak kei leng a ci hi ve. Tua hanga hong kik ding peuhpeuh ah a kong na khak ngei kei leng, nong kik zong hih inn sungah mun nei nawn kei teh cih kammal i zat het loh ding. A pusuak uh a taikhia zong, a kelkong pan hong ko dikdek zong, hih inn sung pen nong lut kik nading mah hi cih lungtang tawh kem leng, ute naute, hih gam pen inn nutsiatna gam hi in ah, Zogam khawng pen i nutsiatna hong om vet lo, kivak zo lo ding hi cianga. A hang bel i inn mah limin lim kei ta leh bang hiam khat nek ding om in ah, hih gam pen inn nutsiatna gam ka cih ciang kum 18 zawh khawng cianga amau ut thu tawh nutsiatna gam ahih man, a hoihten zong na nusia, a hoih loin zong nusiatna gam hi in ah. Tua pen nidang ciang Zomite lakah zong hong tung ding, tun zong a tung hi khin ta. Tua laka teng i hih manin ah i gen nop tak pen, hih inn sung pen na nu na pa anglum pen nong zot hunhun, nong ciah kik hunhun a kihong gige. Tulaitaka tua kum 2000 le cih zawh a piangte, Mikangte zong tua pandemic kum 2 sungin ah nu le pa kianga a va tung kik tam mahmah hi ve uh a. A lamdang mahmah khat pen tua 2000 zawh a piang lo, 2000 ma a piangte nu le pa mai-a a inn sunga va giak kik ding pen maizum aw ahih man kik lo. Ahi hang 2000 zawh a piangte pen nu le pa kiang a tung Mikang, tua a record lamdang a sak khat uh hi. Bangbang hileh, hih lai-a tapa taimang i a pa in ah, ni khat ni ciang hong ciah hun om ding hi. Tua lametna tawh na khuadakin, tua lametna tawh na en tawntung hi cih tua i gen nop hi. A lina ah itna nei. I Lai Siangtho in ah a pa in gamlapi pek panin a tapa hong kik a muh ciangin delh hi ci ci ciat hi. A pa tai hi, a tapa tai lo hi. Bang hanga a pa tai hiam cih leh, hih a ta inn a kizuak, a pa, a ta huang teng a kizuak, a mel theihten theihpih, a unauten theihpih. Thuciam Lui-ah a pa a simmawh a, a pa a khelbawlte suang tawh deng uh hi, zong deng lum uh hi. Tua hun lai hi, tua lungsim, tua culture a om hi. Tua hangin a pa, a tapa hong kik pen a unau khat in ah a inn a lo nei nawn lo, a pa simmawh a paikhia, a pa deih lo banga gamta cih tel mahmah uh ahih man, suang na la-in na deng le zong khial lo ding hi. A pa in tua thei. Tua hangin a pa in ah a u a naute khatpeuh in suang tawh a dengin a ko ahi zong, ahih kei leh a na simmawh kha, a cilphih kha a om ma-in ci-in a pa in va delh. Va delh bek hi loin va ngawngkawi in ah va nam hi. Tuni nute naute, hih lai-ah ta cihtak kisa nawn lo pa, a pa in cihtak na sa mahmah maw? I kisak loh laitaka hong sa mahmah tua Pasian pen. Tunin zong i innsung vai dingin gen leng, papi khat in a tapa kiangah cimawh mahmah bel hi dingin ah, kong cih nading thei het keng ei, vok hi lecin bel zuak theih lai ding hi ci-in ah, a zuak theih lah hi lo ci-in ah, a cih nading bel a thei lo mahmah bel hi ta. Cihmawh vai mahmah ta. I leitung nuntakna en zong i hih ding tampi na om hi. Ei mahmah in ah tampi sai kha, i tate i pattahna, i innsung huih nunah, i innsung in bang manpha pen sa i hi a cih khawng i tate in a theih ding uh kisam. A hang bel i innsunga i neih lian pen Pasian mah hi i cih a muh sinsen ding uh. Ka nu in ah Pasian mah it, ka pa in Pasian mah it, ko a dingin a thupi pen Pasian hi a cih ding uh thupi mahmah. Tua lo a thupi i sak i tate in ah amau zong tua lam mah pai pah ding ahih man, tunin i sepna i bawlnate thupi sa lo ding ka cihna hi lo. I sepna i bawlnate pen ahi ding mah hi. Ahi hangin a thupi pen hih innsunga i neih lian pen i mawtaw hi, hi zenzen lo hi. I innsunga i neih lian pen Jehovah Pasian hi. Tua Jehovah Pasian bia i hih manin ah cih lungtang tawh i tate in ah ka nu thungetna, ka pa thungetna, ka pa in thu a nget ciang, ka nu in thu a nget ciang, Pasian in zong dawng hi. Tua ka tapa uh Ginsian Mung in ah Seattle ah kum khatna va sem hi ven, World Vision International Officer. Tua lai Dimnu in ah Ginsian Mung kiangah, Daniel kiangah, no unau khat inn lamah hong om leuteh, na nih uh a America na om uh pen i kikawmna zong gamla ahih tak ciangin ah, na nih un hong om un hong kici ngam loin ah, khat zaw, a diakin nang a u zaw bang hong om thei leteh cih tua dingin thu ngen hing ci ve Dimnu in. Tua Ginsian Mung pen in ah khatvei kei kiangah, ka nu thungetna pen Pasian in dawng pahpah in ah, kei inn lama pai ding thu a nget ahih mawk leh lawhcing ding hi ci mawk e man. Ka nu thungetna Pasian in dawng pahpah in ah, i nuntakna i tate in ah ka nun thu ngen leh piang ding hi. Ka pan thu ngen leh Topa in ah dawng ding hi cih tan tung leng bel vai tampi buai lo ding hi. Tua hangin ah hih lai-a it pen a nei a pa mahmah in ah a tapa, min na cilphih inteh, min banga na ko inteh, ahih kei leh tai kik in, vak kik in. Thugenpa khat in a gen ahi mahmah khat pen, tapa taimang hong ciah ni in ah a upa a na om lo, a inn ah a na om lo, hampha mahmah ci ve maw? A upa pen in na mu masa leh, a upa in ah nang bang hanga hong ciah, kei tan ding tua seh nih lamen lai maw a cih sawm ei ve a upan. Nang a teng zuak khin, tun koi a koih, nang gai khin maw, kei a hong hawm nawn kei ning, vak kik in a ci ding pen a pa in ah na delhin, tua tang kammal teng a zak ma-in a pan na delhin na ngawngkawi. Pasian in a itna huang sungah mun tampi nei. Leitung ngaihsutna ah bel kihawm ding, ka tan ding tawm ci kha thei. Ahi hang Pasian itna huang sungah mun tampi na om ahih man a pan delhin na ngawngkawi hi. Tua bek hi loin a pa in ah ama mawhna maisak in ah a ngeina bangsak kik hi. Aman ah a za, hih lai-a zungbuh butsak un, puan silhsak un, a kician mahmah khat pen zungbuh le khedap. Silate in a pu inn sungah khedap bulh ngei lo hi. Bulhna za ngah lo. Bang hang hiam cih leh a pu inn sung pen khedap suahkhiat, a pualama khedap koihna gam hi. Ahi zongin ah a pa in khedap bulhsak un a cih ciang hih inn sunga ko amau mah banga inn neipa cihna hi, ci hi ve. Tua hangin ah a hamphat dan, amah tua bangin a khedap bulhsakin tua a khedap mah tawh amau inn sungah dingsak kik hi. Thuneihna hi zungbuh cih pen. Hih inn sungah amah a thunei khat hi. Hih inn sungah aman za nei. Hih inn sungah aman ukna nei. Amah pen sila dingin hong pai hi a, a Lai Siangtho kammal a gen uh ciang a tapa in a pa inn sungah sila nam nih om cih thei ci. Khat pen a pualam pana hong pai a, suna sema a kikkik tua sila. A nihnate pen a pa inn sungah giak den. A kammal a ki-et ciangin ah a tapa in a nget pen inn pualam pana hong pai a, sunkhua na sema, tua ciang a giaktak lo a kik ding tua ngen hi ci ei ve uh. Ute naute, tua bang lai pen a pa in ah ahi ding bang takin za ngahsak, tapa za ngah kiksak, a sia teng khempeuh maisak. Ei hi leng Pasian in i mawhna hong maisak ciang hong maisak bek hi loin mangngilh hi ci i Lai Siangtho in. Mangngilh ahih manin i tua thugenpa khat in ah, Pa Pasian in i mawhna hong maisak in ah, tua ciang mangngilh ahih manin ah Topa in ah tua bangin i nuntakna hong kem hi. Pasian ahih manin a mangngilh thei hi a, ei pen mihing ih manin ah i hoihna sang i hoih lohnate kimangngilh lo hi. I lelh penpente khawng i hoih lohnate na hi nuam mahmah hi. Ei le ei i kihawmthawhna, i sepkhelh, i bawlkhelh teng khempeuh kilel mahmah thei. Tuni-in ah a pa in ah maisakin kizoppih hoihtak ta hihna za na pia kik hi. Tuni-in ah i innsung zong tua bangin puah kik zel leng, tate in khelhna bawlkhelh a neih ciang maisakna hong nget nak leh maisak pahpah leng. Tua hi lo a, ciamteh den, ahih kei leh phil den cih bangin ah inn sungah vai i na hawm loh ding deihhuai mahmah hi. Tua ciangin amah pen a lungdam siam, enjoyable, pawi bawl ni ci hi maw kei ve. I leitung nuntakna Pasian in ah pawi bawl i cih pen, banga Eastern University a professor pa, a min mangngilh pak ing in ah, aman ah bang gen hiam cih leh, Pasian in, Pasian pen pawi bawl a uk Pasian hi. Topa Jesu in ah vantung gam a gen ciangin molopna, an nek pawi, tua an nek nadinga a sap, tua tawh tehkak, tua bang tam hi. I nuntakna Pasian in ah, i Khristian nuntakna pen lungdamna lam, amah phatna lam, a hoihna tampi muhna lam, tua bang hi-in, hih lai-a pa zong a lungdam thei, lungdam siam pa hi. Ute naute, Zomite bek hi lo, Asian minam peuhpeuh hih ci-a kici ahi ve. Tate bangin, pa aw, nu aw, ka sanginn panin ah mat maw, mark 90 mu ing ei, hong ci leh, ka laisai lungdam sa mang ei, cih sanga, na lai tawm khat sim lai in kong cih mah, tua sim leteh 95 mu ding hi ve cin, ci to lam. Ei a pen, a 90 mu a zong lungdam ci lo in ah, hawmthawh toto. Tua bang nam hi ve. I kikep dan peuhpeuh, a hoihna sang a hawmthawhna lam vive a kimu. Mikangte pen a tangpi a hoihsa khin khol kei unteh amau zong. A hiang very good tawh pan masa hi ve uh amau. Ei a pen very good baih lo. Kong ci mah ve le khong ci phot zenzen. nak gen nuam lua kisa. Tua lai-in a tua zah simin kong cih lai-in sim leteh za a za mu ding hi ve cin cih khawng tawh ki ei. Tangthu khat thugenna zong ka gen uh zan uh cin. Mikangte a tapa uh singtungah na kah ci ve amah a nu le paten. A nuai pana a nih uh a en inah, aw, nang tua lai na tungto maw? Ei, tun tua sing hiang tua lai pen tuan inla, tua lam tuan ken ci amau. Amau tua a tot ding mun hih lai pan hi. A hiang Asia te inah a ta uh tua bang kah leh nang si nuam maw hi pah. Na khut na khe a sia dinga kimu pah. En taito malam. Hih ci nong kumin cih zong hilh lo. Tua i kikep dan pen constructive lo, destructive tawh kikem hi ve. Tua hanga bawng khawng lawi khawng i et ciang bawng khawng lawi khawng hawl dana kihawl inah bawng pen a lam man i deihna a pai laiteng kisat vet lo. Bangmah kilawh lo. A hiang pai khial cih ciang sat ek. Tua dana ei a kikem nam kihi ei ve a tangpi a. In kikep ding dan tak pen kei pai masa ingin hong zui vo cih pen kikep ding dan na hi. Topa Jesu in tuucingpa in amah pai masa in a tuuten a nung a zui hi. A tuuten midang aw za loin a cingpa aw bek a thei uh hi. Tuninah i innsung nuntakna khawngah zong ei mahmah inah na na hanciamin lampi na na tawn masa leng, tua ciang lungdam dan zong siam leng, na khat ahi uh pen pakta siam leng. Maw, lungdam ei, ka lai bathroom tuibuk na susiang cin lungdam tak ei, na an huan lim ei, ai kei leh na puan sawp siang ei, i deihzah in siang kei leh zong a sian lohna teng bek mu gige i hih pen ei ve nawngkai. Amau sep theih ciangah pakta phot dingin tua behlap theih, hoih theih nang hanciampih ding. Tua banginah kipakta leng. Tua ciang khat gen lai leng, nu kizen lote, tate kizen het lo ei ve a tangpi a. Amau sem mengmeng inah, nang tua nang sepsang cip pawh. Mehtui zong ken hong sung ning, nang sung lete buai inteh. Tua tawh na teng sem. Tuninah na kizen luat mana na tate bangmah sem thei lo ahi ding lauhuai mahmah. Amau sep theih ciang, amau kum tawh kitona sep theih ciang sepsak ding. A puan ak beek uh, a kimawlna beek uh, a dang zong ci khang, a kimawlna ciang uh, a kimawl zoh ciang a koih nading, hiah koih ding, koih het kei uh no. No tua a koihna bung gei-ah ding dingin, tun hong pai uh, hua hong la uh, hiah hong koih uh ci ding, amau koihsak tektek ding. Tua bangin ci leng, nidang ciang amau tua pen ka koih kei le ka nun, amau hong koihsak veve ding ahih ciang cin, tua hong ngeina neih ding ahi ve ua. Nu kizen lote inah a tate amau koih mengmeng inah zo. Tate inah, bangzah inah nin le zong i nun koih lel ding hi cih lungsim. Tua tawh khangsak. Tua banginah i nuntakna i hih theih ding, i pahtakna, tua pen amau tawi khat a dom zawh loh bang hi le en dom ziau mah ni. Ahi hangin amau dom zawh, amau kimawl theihna ciang pen hong tawi ciang, ka lai siam ei, koih siam ei, lungdam ei, na nu huh ci ei, ahih kei leh ken hong huh zaw ning zong ci ding, amau sep dinga kilawm ahih man ken hong huh ning ei. Tua bangin ci leng, ute naute, i inn sungah na neu cik khat zong hih ci a gen ahi ve ua. A neu cik nangawnah lungdam koh na sinpih leh, nidang ciang na lianpi ah zong lungdam dan hong siam ding hi ci. Tulai-ah maw, naupangte lungdam nei nawn lo. TV lei, hih maw i TV lei, kei deihte hi kei, ci viuveu lel. A laisai. Hih maw i lei, iPad lei, kei deihte hi kei, zang vet lo ding cih lungsim tawh. Tua bang ungrateful generation koi pan hong pai hiam i cih leh maw, a lungdam thei lo khang pen koi pan hong pai hiam cih leh, na neu pana lungdam dan i sinpih loh man hi pah. Tua ciang en na piak tawh khem sawm in ah, na piak tawh tua hong leisak ning in ka thu hong mang in cih dan a pai. Ka thu na man manin lei ding hi zaw. Tua kong leisak dingin ka thu mang in hi lo. Ka thu na man manin tua lei thei hi. Tuni-in ah i nuntakna i zuih ding pawlkhat, i behlapna hi-in ah, a zawhna hih pa pen impartial. Tate a thumang penpen zong pakta pen tuan lo. Thumang lo a a taimangpa zong mawhpaih se lo. A ta a nih uh a, khatpa zong, pa, ken hih tanta nang na sem ing a, ka lawmte tawh keelno khat nangawn lungdam koh nang hong zangsak lo, a cih leh a pa in, ka ta aw, ka neih khempeuh na ngah hi. Ahih kei leh i neih khempeuh na ngah hi. Na naupa pen amah vak mang a, tai mang a, a si hong ciah kik ahih man lungdam a ko hi hang. Inn sungah hong lut in ci-in amah lut nuam lo. Ahi hang a pa in it mahmah hi cih kithei. I tate a pil zaw, a pil lo zaw, a mel a puam mahmah zong i nuntakna i pahtak zawk, i pahtak loh zawk cih khawng om thei. Bangbang hi taleh a kibanga et ding, a kibanga kep ding. A hang bel Zomite khawng ei a, a mintapte deuh khawng pakta deuh cih bang om thei. Nupi khat in bang gen hiam cih leh, kei lamte, a cih ciang ama nu le pa tapte maw. Kei ate bel thu mangin a pa lamte a ta laka mah i ve mah. A pa lam a tapte pen thumang lo hi cici ciate. A laisai i tate nangawn, a mintap nangawn a khen sawm hi leng kilawm. A hiang hih lai-a pa pen a mana thulai zang a ding. Tate khat zong deih tuam banga khen tuam nei loin a kibangin it khawm hi. Tangthu khat tawh hong zo ning. Hih tangthu pen Lee Strobel laibu ah The Case of Christ cih. A Lee Strobel pen amah New York Times a editor a nasem hi inah. Amah Chicago Times hi zaw. Chicago Times a mi minthang hi inah. Amah Khristian a suak nuam vet lo. Jesu zong om vet kei. Na bawl tawm uh hi, ci a. A tua banga a ding tiltel, a zi hong pianthak cianga nak heh lo mahmah lai. A nak heh dan pen aman a kum 2 sung Jesu a tho taktak cih pen history pan en, archaeology leisung saite genna en, Rome kumpite ciamtehna en, tua Middle East a te Lai Siangtho bek hi lo. Tua banga kum 2 sung a et zawh cianga a tawptawpna aman Jesu pen kei nial zawh ding hi loin tho mah ei ci ei ve man. Tua ciang amah Khristian hong suak ei ve, tua Lee Strobel kici maw. Hih pana a gelh hi. A tangthu pen America galkap Korea, South Korea te huh dinga, galdona a huh dinga paipa inah Korea numei khat tawh tanu khat na na nei. Korea te inah kahbia, Mikang le Korea sisan pana piang pen amau tua lai-a na simmawh lo mahmah uh in misiang a tuat vet lo. Tua hanga a min pen Tutki na ci ve, Tuki ci. Tuki cih pen gamdang pana hong pai dawite, dawi tawh kizopna cih dah donga devil aliens kici ve. Aliens cih ciangin banga tulai-a zong banga aksi khawngah a teng om inteh cihte pawl tua dan zah donga ngaihsut. Tua nu pen ama nuntakna bang piang hiam cih leh a pa American amah a nu kum 4 ahih dong a min nangawn, amah min nangawn a kuaman sam ngei lo, deih loh, pahtak loh, aman bang gen hiam cih leh hih inn lawi cih khawng, zusa cih khawng, tua bangte bengin, tuate ne-in, naupang hon kuama deih loh, tua bangin ah ka nungta hi ci. Tua banga kum 4 vaksuk vakto a, a kum 4 khawng hong cin cianga pasal vaksuk vaktote in a ut banga a na zat uh, a na luppih zanzan uh. Amah pen a tawpna zat tang nawn lo ci-a a nutsiat uh. Aman zana a lupnate uh pen mi inn gei khawnga kilum ngam bang hi lo in ah, khuapi sunga tui paihna khawng, ahih kei leh tua khuapi nuai-a sewage tui paina khawngah ka giak uh hi ci ve. Tua banga nungta nu pen Sweden pana nurse khat in ah na mu in ah, hehpih huaisa in na sam in ah, naupang kepna, amah tua nu in naupang na kem ahih ciang tuate kep, a kepna na na koih. Hih numeinu pen mi in adopt ding, mi in ah a ta dingin va la ding hi leh lah, upa lua ta. Bek lo, mi in pasal deih adopt dinga maw, ta a bawl dinga. Mi America pan pai, gamdang pana pai, ta zongten, ta nei loten tua ta dinga a la dingten ah tapa bek mah deih. Amah pen upa lua ta, a mel zong sia, bek lo, mun khenkhat ah a gen uh ciang aman zong hiah ci-in ah, kei ka lu khawng a hik tam lua ci. Ni khat ni pen America nupa va pai in ah, amau zong tapa kum 2 gual la dinga pai ve uh. A hiang hih numeinu Tutki kici pen in ah nau na kem. A bang thu hiam khat a, hihte in ah tua pasal no keh la dinga pai pen, tua numeino nu pen hehpih mawk. Adopt dinga lah upa sa deuh. A hiang tua a pasalpa in ah tua numeino nu kiangah, Tutki kiangah, nang na min bang? Hoihtaka a va hopih leh, hih nu in ah pasal in ah amah khatvei zong a hoih a hopih lo, a hopih sunsunten zong bawlsia zel ahih tak cianga aman a cil na phih zaw mah lai. A hiang a zing cianga hihte pai kik in ah, amau hih nu a mana tua kong lah nu pen tua Tutki kici pen hi. Tun America teng hi. Aman ah a zing cianga pai kik in ah, ama kiangah ko inn ah hong teng in ci ve. Ahih leh amah zong ten nading dang om lo ci-a a va zuih leh, ama ngaihsutna a an uh hong huansak ding, a tui uh tawisak ding, a sing uh puaksak ding, a inn sung uh a servant nasem dinga a lasa hi. A inn uh a tun cianga a bedroom ding lakin, hih nang bedroom ding hi, a hiang aman um nai lo lai. A tawpna, ka tanu dinga kong lak na hi. Ka tanu na hi ta, ci. Aman ah tua pan ka nui hi ci ve. Nui. Kua kei kuama deih lo. A hiang Pasian in ah, Pasian hehpihna in ah, banga laktak lo, inn nuam takah nu le pa nei-in hong bawl hi ci, ama tangthu kigelh ahi ve. Tuni-a i zawhna ah, Pasian in zong i nuntakna tua bangin ei hong la na na hi. Mawhna phualpi a i tenna mun panin kuama deih loh dingin i mel i sa mahmah a zong Pasian itna bang nawn lote Topa in ah hong la in ah, ama ta, ama tanu tapa in hong bawlin, tua Pasian lim pen tuni-in ah pate in ah eima khom in ah cin lo pipi mah tawh tua lim la dingin Topa in hong deih. Tua hangin tuni tak thungetkhopna nei ni in ah, Topa, ka tate in ah ni khat ni ciang, Pa aw, a cih ciang, kei leitungah a pa mel a muh ciang zong, vana pa mel mu thei dingin ah, vana pa muanhuai hih dan tel thei dingin ah, keima ka cin lohnate Topa nangma hehpihna tawh hong liahin, hong kemin, pa hoih, pa cing, ko inn sunga dingin, midangte a ding zong huam zo keng, kei ko inn sunga ding bekin pa hoih hong hisak in. ahih kei leh pasal hoih hong hisak in. Cite ci leng tuni-in ah Father's Day, pate ni i zat pen manpha penpen dingin ah um ing. Bek loin tangvalte in zong ni khat ni ciang no pa hi dingin ah, innkuan nei dingin ah, kei tuni a kipatin ah pa hoih hi dingin ki-ap khol ing. Nuntakna ah Topa in ah zi le ta khawng hong piak leh zong keima hih theih zahin ah inn sung a kem dingin ah, Noah in a inn sung humbit nadingin teembaw bawl a, a inn sung khempeuh suakta a, ken zong ka inn sung suahtak nadingin upna teembaw bawl ning, ka inn sung buppi uh suahtak nading. Tuni-in ah tua ci thei dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. In ah, i vekin ah ding khawm ni in maw. Nute zong nomau tuni-in ah thangahna bangbang un thungetna hong nei un la, ko pate in zong ki-apna khat nei ni in ah, Topa tungah tuni i thuzakte tungtawnin Topa Pasian tapa taimangpa in ah a ta a it zawh a, itna tawh a na tuam kik a, a ngeina bang a, a mawhna pulaklak nawn lo a, a maisak bangin ah, kei zong tuni-in ka nuntakna ah pa hoih pa cing, a tate kemsiampa, tate in ah vana pa a et ciangun kei zong tua mitkha tawh hong en thei dingin ah, ci-in ah thungetna nei leng ut hang in ah, a zawhna ken zong thungetna hong nei in ah, tua bang i biakpiakna zawhna khat hisak ni in ah, i vekin ah thu ngen khawm ni leh. Topa Pasian, tuni-in ah nangma hehpihna tawh hih bangin hun manpha khat nong ngahsak, nong zatsak manin ah lungdam kong ko hi. Tuni-in ah nangma minin Topa, ka mai uh a om, ka nuntakna uh ah ta le naute a dinga mi manpha le Pa Pasian, nangmah hong mu, nangmah hong tel, nangma lim, nangma zia, nangma tong, ko namau nuntakna a nei ka hih theih nadingun ah, Topa Pasian, tuni-a na hun zatna nong zawhsak, na hehpihna mah tawh manpha taka, aw, pate ni ka zat uh, ka inn sunga dinga damna, ka inn sunga dinga kalsuanna suak thei dingin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, komau nuntakna ciatah cihmawhna, hatlohna tampi nei hi ung. Ahi zongin ah nangma hehpihna mah tawh tuni-a pate nuntakna, pate nuntakna ding ka genna uh tungtawnin nangman a kote nuntakna zong puahpha in, hong nosuaksak in, a thakin na ang sungah Topa, nangman ah hong sam kik inla, hong bawl hoih ta in. Tuni-in ah pate, komau om omna munah nangma hehpihna tawh hong ki-ap kik hi ung. Topa Pasian, tuni-in ah kote tawh tengkhawm a, lungnuam taka ta le naute ka gen bangbang uh kizui diamdiam a, nek le tak saikhawm thei a, giahna kikhat a, tua banga om hamphatna tangte khempeuh hangin lungdam thu na kiangah kong tun uh hi. Leitung nuntakna, pilna cimna khawng mah tawh ka bat lo uh, ka tate uh pilna cimna hong nei-in, ka thugente uh kituang nawn loin, ka ngaihsutna uh zong kiban nawn lo, khang kibansam bangin ngaihsutna kibansam a om tua lakah, Topa, khat veivei lungkia-in mangbangin ka om laitakun zong, hih lai-a tapa taimangpa in ah a ta a kikkik ding lametna khahsuah lo a a om bangin, tuni-in ah nangma min tawh Topa, ta le naute khahsuah lo a, a diakdiakin delh leng ka pha ding uh hiam cih lungtang tawh delh teitei a, thungetna tawh delh a, lametna tawh delh a, Pasian thu tawh delh a, Topa, nangma min tawh khah lo dingin ah, tuni-in ah nangma mai-ah a ding pate ahi zong, nute in ah nangma min mah tawh khah ngei lo dingin, Jacob in ah vantung mi in hong khah in, khuavak ding hi ta a cih laitakin, thupha nong piak ma dong kong khah kei ding hi a cih bangin, khah lo a len dingin Topa, nangma lam panin nangman cihtakna, thahatna nong piak zong na kiang kong ngen uh hi. Delh kei le ung a delh ding om lo a, Delh kei le ung, a mangthang suak ding hi. Topa, dawimangpa hangin ka lungkiat manun a khah bek hi loin tua ci suk ta in ci-a ka nutsiat nop hun tampi om ding hi. Ahi zongin Topa, tuni-in ah nangma min tawh delh nuam hi ung. Na min tawh khah lo dingin a thakin nangma min tawh Topa thupha hong pia ta in. Tunin ka inn sung uh dam peuh leh laphuakte in ah luiging bek zong nopna, van dum bek zong lungdamna, Pasian in hong lungdampih ci-in la phuah bangin kote inn sunga ka lungdam khopna uh zong vantung Pasian nangawn in hong lungdampih a, luiging leltak nangawn zong music hoih pen suaksak thei Pasian, tunin ka inn sung uh lungdamna, nang hanga lungdamna, tate nuntakna kikhel mana lungdamna, tua bek loin tate lawhcinna hanga lungdamna hi zongin a kizom toto nangma hehpihna thupha tuni a kikhawmte inn sung ciatah hong tung ta hen. Ka lawhsapna uh, ka pukna uh, ka guallelhna mun uh, tua mun tektek mah hong dingkiksak inla, ka kipukna uh tua phualpi mah pan nangma thahatna mah tawh dingin dawimangpa do zo dingin Topa nangma min tawh ka siksan uh kiptaka sik kik dingin thupha nong piak kong ngen uh hi. Nangma hehpihna tawh tutung ZCF, ZCC tawh hun manpha nuam nong zatsak a, ni thum tang hun ka zatte khempeuh uh cidam ludamna inn sunga dingin le ka maban uh kalsuanna saupi ka paizawhna uh na kammalte hong suakin ni khat ni ciangin ah Topa kum bangzah zawh ciangin ta le naute mahmah zong a gah mu thei dingin thupha nong piak zong kong ngen uh hi. Nangma hehpihna ka tankhop uh lungdam hong ko in le na hoihna hong phat hi ung. Tu-in i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khrist hong tatna le tua tatna sunga lungdamna hi zongin Kha Siangtho huhna hanga mihing sepzawh loh ding sepzawhna, lamet lohna muna lametna phualpi tun theihna, tuate khempeuh tunin ei pate ni zangte le upna sunga innkuanpihte tungah tunin, tuni a kipanin tawntungin kipsakin hong om ta hen. Amen.